Вести Дагестан. Хирасса лакрал миллат. МахӀачхъалалив FM 101,6, Дарбантлив 104,9, Хасавюртлив 100,1-тӀай зуйнсса салам рашшал. Дагъусттаннал хавар дутӀисса информациялул программада чиндурну бурана Рианата Саидова. Режиссёрнал пултрачӀа бур Светлана Сайтхусейнова. ЦалкутӀа нуъми вугъу мунния. Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал халбигьунни Дагъусттан Республикалул БакӀчинал рисала биттур хъанахъал. Аьрасатнал Федерациялул Федерал Мажлисрал Паччахьлугърал Думалуларгунни цалчинсса Аьрасатнал Федерациялул Федерал Мажлисрал дунъялул халкьунал иширталсса байсса палатартал комитетирттал, Турциянал Республикалул парламентрал ва Ираннал Республикалул цачӀуну тӀайла дурккусса заседание. МахӀачхъалив тӀайла дурккунни дукиялул туризма хьхьичӀуннай дуллалурил масалартту халбигь лагьисса совещание. Дунъялул хаварду. Утти венния ва цайминния гьартарзану усан. Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал халбигьунни Дагъусттан Республикалул БакӀчинал рисала биттур хъанахъал. Совещание тӀайла дуклайия хӀукуматрал кайлувчи Артём Здунов ва гьуртушинна дуллайбия министерствардал ва ведомствардал кайлувчитал. Рисалалул суккубувсса масалартал агьамшиври гучӀурчӀав дурну Артём Алексеевичлул тӀайла бунни ми цинявппагу биттур бувну бикӀан аьркиншив. Жунма аьркинссар ми биттур бансса аьшуьншусса план хӀадурдан. Цаппарасса проектру жула биттур дуллайбай бивхьуру, аьркинссар ми ахирданин диандан. Инвестициярттал аьрцу мимпятну харждаврил региондалул проектру шшаллу даврил масалартту биттур баву тӀурчан гьарицагуна жмардай халбигь лайбуссару вувкунни хӀукуматрал председательнал. Му вахъассагу кӀицӀлавгунни рисалалул суккубувсса гьарицагу масала ваккаккан унни мунихлу жаваб дуллалисса вице-премьер ва министерство ягу ведомство. Му масала биттур бансса давуртту тӀайла дуклан аьркинссару гьарицагу кьини. Гьарицагу тезисрал хӀакъираву сакин бувну бикӀан аьркинссар документ, вашинал муттали биттур бувну къуртал бан буржлувссару вувкунни совещаниялул ахирдани. Ялагу Артём Здуновлул тӀалав бунни ацӀ багьантлул муттали хӀадур бан рисалалул кӀицӀлавксса тезисирттал документру ва мугьлат бахъа ми биттур дуллай байбихьин. Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал председатель Артём Здуновлул дунни совещание шин чапалшаврил ва ххьваттукалул ацӀарду ппивхьун къаритансса чаранну лахълахъисса. Ва масалалул ялу Дагъусттаннайн бувкӀунбия Аьрасатнал Роспотребнадзорданул рахапишаккар, цивппагу шамма группалих бавчӀусса. Минну цӀунма цахьуси республикалул министртурал кабинетрал вакилтал, личӀличӀисса идарарттал кайлувчитал, МВД, прокуратуралул ва муниципалитетирттал бакӀчитал. Ванягъти хунмай Хасавюртуллал кунмалсса ишру тикрал хъахъананшиврул чапалсса шинал бакӀшарашшив бухлаган буллантӀиссару вувкунни Артём Здуновлул ва барчаллагьгу вувкунни Аьрасатнал Роспотребнадзорданул вакилтурах цӀухху бусулунни цӀанасса шинал тагьардания. Аьрасатнал Роспотребнадзорданул маркӀ чапалшиврул идаралул отделданул кайлувчи Тимур Мурагимовлул бувсунни хӀачӀайсса шинал тагьардания аьркинмур кӀул бувну, миннувун чапалсса шин хӀаладух лахисса кӀантурду ялун личин бувну хӀачӀайсса шин халкьунначӀан цукуннай дуссарил группалул ххал диргьушив. Хасну ххал бивхьуссар МахӀачкъала, Хасавюрт, Каспийск, Избербаш, Къизилюрт, Буйнакск шагьрурдай ва мукунма цаймигу агьали ялапар хъанахъисса кӀантурдайн 150 шин дарцӀусса кӀантурду. Цала дурсса даврия буслай Тимур Мугьаримовлул бувсунни шинал тагьардания аьркинсса информация бавтӀушив, утти му халбигьин аьркиншив. ЦӀанасса чӀумал маьълунну жуав дулун хъахьунссар дурсса даврил ялу ванягъти хунмай экспертурал халбигь лантӀиссар. Артём Здуновлул чӀурчӀав дунни шинашшар бягӀусса кӀантурдайн хиличӀрурду ччёрк дичлайсса площадкартту хъабикӀан аьркиншиври ва шинал маркӀ чапалшив лагма ялтӀусса кӀантурдаягу хъархъанай душиври. Мунин бувну шинал ялу шинал каналданул ва мунин багьайсса министерстварду бахъа низам дуруччай органну ва ялу бацӀайми органнугу гьуртухъанан аьркинссар. Совещаниялул ахирдани бувсунни даву къуртал дегъту цачӀун дантӀишив шинал хозяйствалущал дархӀусса цинявдагу предложенияртту ва низамдалин къаршину дурсса давуртту мурахас дантӀишив. Аьрасатнал Федерациялул Федерал Мажлисрал Паччахьлугърал Думалувуларгунни цалчинсса Аьрасатнал Федерациялул Федерал Мажлисрал дунъялул халкьунал ичирталсса байсса палатартал комитетирттал, Турциянал Республикалул парламентрал ва Ираннал Республикалул цачӀану тӀайла дурккусса заседания. Муш гьаммагу чулухалвал цачӀану тӀайла дуклаккисса заседаниятӀирттӀунни Паччахьлугърал Думалул председательнал заместитель, цасса «Аьрасат» фракциялул кайлувчи Сергей Неверовлул. Мунал чӀурчӀурдунни Сириянавусса лихъачалт махъунмай буцаврил масъала гьаз буллалисса дунъялул халкьунал парламентрал конференция тӀайла дуккан аьркиншиври. Заседаниялий гьурттухьунни Совет Федерациялул дунъялул халкьунал ичиртталсса байсса комитетрал председатель Константин Косачёв, Паччахьлугърал Думалул дунъялул халкьунал ичиртталсса байсса комитетрал председатель Леонид Слуцкий, Паччахьлугърал Думалул мюхчаншиву дуруччаврил ва рушват луласаврин къаршисса комитетрал председатель Василий Пискарёв, Турциянал миллатирттал Мажлисрал дунъялул халкьунал ичиртталсса байсса комитетрал председатель Волкан Бозкыр, Ираннал Исламрал Совет рачӀасса кьатӀаллил политикалул ва миллатирттал мюхчаншиву дуруччаврил комиссиялул председатель Хишматуллагь Валахатпише ва мукунма цаймигу. Заседаниялий ялагу гьурттухьунни Паччахьлугърал Думалул депутатал Светлана Журова ва Дмитрий Новиков ва мукунма Паччахьлугърал Думалул дунъялул халкьунал ичиртталсса байсса комитетрал шарик Юрий Левицкий. Му цачӀану тӀайла дурккусса совещаниялул хӀасиллайн бувну Аьрасатнал, Турциянал ва Ираннал дунъялул халкьунал ичирттал парламентирттал комитетирттал къулбасну дурну дур куннай кувбувкьун, дузшиврул арарду цӀакьдуллансса ва дунъялул халкьунал терроризмалин къаршисса дявуртту дуллансса кьутӀилий. Му бакъассагу кьутӀи дурну дур мукуннасса заседанияртту тӀайла дуккан ва шинал ссуттихьуннай Турциянаву ва 2020 шинал инттухьуннай Ираннал Республикалий. Мероприятиялий ялагу Юрий Левицкийхьунавукьунни Аьрасатнавусса Турциянал вакил Мехмет Самсардущал ва Ираннал вакил Мегьди Санаищал. ХӀакьину шалагу Аьрасатнавухьуна дакьлакьиссар космонавтуврал кьини. Ва кьини 58-ну-хьуна дакьлакьисса. Гьарицагу шинал апрелданул 11-ннай тӀайла дуккайссар личӀи-личӀисса космосрал техникартту выставкалий ккаккан дурсса мероприятияртту, фестивалду, илмийсса конференцияртту. Кинотеатрдавунай дуссар космонавтикалун хас дурсса кинорду. ХӀукуматрал бакӀдургьуминнавгу ва кьини цинявпӀагу космосрал сфералул зузалт ва ветерантал цала пишалул байрамдалущал барчагу бувну миннан тапшурдунни бахшишру ва дипломру. Ккула райондалул депутатуврал мажлисрал сессия тӀайла бувккунни. Микку халбихӀин ккаккан бувну бия рахва масъала. Миннуву бия ларгсса шиналсса бюджет биттурбаврия райондалул бакӀчи Шамил Рамазановлул шинал хӀасиллудаву, кӀулшиву дулаврил ва виваллил ичирттал управлениярттал дявурттал хӀасиллудаву ва райондалул администрациялул структура цӀакьдаву. Цалчинмул масъалалул, яъни ларгсса шинал райондалул бюджет шаллубаврил хӀакьираву ихтилат буллай финансирттал управлениялул кайлувчи Къурдан Амучиевлул бувсунни райондалул налукӀру датӀаву 160 процентрал шаллу дуршиву. Аьрасатнал Президентнал майрал хӀукмурду буттал бувшиву райондалий. Райондалул бакӀчи Шамил Рамазановлул бувсунни багьубузилул лавай бансса дявурттая. Мукун шяраваллил дянилсса ххуллурду бакьинбан бюрхъхӀуну бур. Хъюннал шяравухсса ламу буллай булувкьуну буссар ва шинал ахирданийнин ишла буллан бюхъхӀантӀиссар. Ва пенсиярттан 9 миллион ва 100000 къуруш личӀидан бюрхъхӀунни. Му иш 9 шиннардий къабайсия увкунни Шамил Рамазановичлул. КӀулшиву дулаврил ва виваллил ичирттал управлениярттал кайлувчий туралгу бувсунни цаламай къуллугъирттай дан бюрхъхӀусса дявурттая ва микку хьуна дакьлакьисса захӀматшивурттая. Республикалин бувкӀунни 20 мусор датӀайсса ва дуккандайсса машинартту. МахӀачкъала шагьрулул хъунмайданнив тӀабиатрал сурсатирттал министр Набиюллагь Къарачаев, МахӀачкъала шагьрулул бакӀчи Салман Дадаев ва цӀинцӀ дуккандуллалисса подрядчик Дмитрий Зуев гъан хьуну машинарттал шупиртурачӀан жап увкунни миннащал. Машинарттал бюхъхӀулия буслай Дмитрий Зуевлул бувсунни миннул даража 400 миннуяр шамлий ххишаласса душив. Масалларан, нукӀувасса машинарттавун лагайсса бивхьурччал 50 бувцӀусса бак, веннутӀан шамлий ххишаласса лагайссар, яъни 11 бакравасса цӀинцӀ лагайссар. Му хӀасилдан бюрхъхӀуссар машиналуву бивхьусса прессрах миннуйн кьуьрчуну, чӀявусса гьансса шартӀу сакин дурну увкунни мунал. Ялав мунал ххи бунни шагьрулул цаппара кӀичӀиртту хъунисса машинартту буххайсса куццуйсса бакъашиву ва мичча цӀинцӀ датӀинкӀива муьршимий машинартту машаллалсшиву. МахӀачкъала шагьрулул мэр Салман Дадаевлул кӀицӀлавгунни шагьрулул агьалинал гъирарай дуллай бушиву цӀинцӀличӀий дава ва ахиргу ми гьарзат салин дичлай бушиву. Муниятту шагьрулул школардал ва цаймигу дуккаврил идарарттал чӀарав чагъарду ва пластик аьрцух машаллас ласисса цаппара кӀантӀурду тӀитӀирчан, му иш хъиннува бигьа хьунссартӀий ура увкунни мэрнал. ТӀабиатрал сурсатру дуруччаврил министр Набиюллагь Къарачаевлул хуйчулийккавккунни му пикри ва макъбуллуни анаварсса чӀумал мутталий му даву щаллу дан. Набиюллагь Къарачаевлул бувсунни мукунма цӀинцӀ дуккандаврил багьа лагь хъантӀишиву ва мунин хъирив бизан бюхъантӀишиву инсантураща министерстволул сайтрай. Мунал дакӀнин бувтунни кьамул дуршиву закон мусорданул тӀабиатрайн биян буллалисса заралданухсса налуг хӀисавхъанайдушиву 1 кубометралухсса 95 къуруш аьрцул. Амма му закон цӀунилгу ххал дигьлай бушиву даххана даву мурадрай. Му дишала дукьандару тӀутӀисса чагъар хӀадурбувну бусса 52 региондалул вакилтурал ва му тавакъкъу биттур барчан мусорданухсса аьрцу уччан хьунтӀиссар агьалинан, увкунни Набиюллагь Къарачаевлу. Халкьуннал Мажлисрал 10-усагъшиву дуруччаврил ва багьу-бизулул политикалул комитетрал председатель Висам-Паша Ханалиевлул МахӀачкъалалив цасса «Арасат» партиялул агьалий кьамулдай къатраву кьамул бунни инсантал. Цалчимур группалул инвалид МахӀаммад ХӀасанов увкун ия хӀанкинтурай айну цу ваччан бакъалив чӀишиву буслай. Мунал тавакъкъу бия 110-усагъшиврул мукунсса зарал биян бувнутӀий компенсация тӀалавбан кумаг ватӀисса, мукуна аьрзачий тӀалав буллай ия тӀукӀрайсса коляскагу. Цалчимур масалалул хӀакъираву депутатнал мунан маслихӀат бунни кӀилчимур масалалул хӀакъираву тӀурчан чагъар тӀайла бувккунни багьу-бизулул страховой фондрай. Бия масалартту даруртту ласун кумаг батӀисса, хъин хъанан цамур шагьрулин хӀан кумаг батӀисса, инвалидность дан кумаг батӀисса ва мукунма цаймигу. Висам-Паша Ханалиевлул ми цинявпагу масалартту цала ххал бигьин ва щаллубан кумагбан макъбуллунни. Утти кудану спортрая. Аьрасатнал премьер-лигалул кьуния шамилчимур турданий апрелданул 18-нний МахӀачкъалалал «Анжи» хьуна бакьинтӀиссар Санкт-Петербургуллал «Зенитращал». Туплий буккаврил бяс тӀайла буклаккиссар Санкт-Петербурглив. «Зенит» цӀана турнирданул таблицалул хьхьичӀсса ххуттай дур. Цала хъирив нанисса Краснодардаяр 4 очкорал хьхьичӀ. «Анжи» тӀурчан турнирданул таблицалул макъва макъмунил хъиривсса ххуттай бур, 89 очкоращал. Шиккува дакӀнин бутан турнирданул цалчимур хьуна бакьаврий «Анжи» ххув хьуссия «Зенитраяр» муттаай турал къапурдавух кӀива туп бавкьуну. «Зенитраща» тӀурчан «Анжилун» жавабран ца туп бакъа бакьин къав хьуссия. Жу бусарду цӀусса хаварду. Утти вичӀи дишара хъиривсса передачалух. Хъиривсса.